Diduga ngelakuke upayo percubaan penculikan terhadap budak di bawah umur yang ngerupoke salah sikok pelajar sekolah dasar di kawasan Talang Semut, Kecamatan Bukit Kecik, Palembang. Lanang inisial MT diserahke ke Polrestabes Palembang. Diduga ngelakuke upayo percubaan penculikan terhadap budak di bawah umur yang ngerupoke salah sikok pelajar sekolah dasar di kawasan Talang Semut, Kecamatan Bukit Kecik, Palembang. Lanang inisial MT diamanke wong tuo korban dak jauh dari lingkungan sekolah yang sesudem itu diserahke ke Polrestabes Palembang. Dari keterangan wong tuo korban, kejadian bemulo pas anaknyo dibujuk oleh MT pas jeru perjalanan menuju ke sekolahnyo dengan diimingi kue donat supayo mekot dengannyo pas balik sekolah. Korban yang takut langsung ngaduke hal tersebut sehinggo MT yang pas itu masih berado di sekitar sekolah langsung ditangkep. Langsung nyebrang nyamperin anak kito. Nah, terus ditanyoi lah oleh dengan budak tadi tu, si tersangka tadi. "Adek balik mano?" ujinyo. "Balik 23 5," uji anak aku jawab. Inilah donat tadi sikok. Dibuang oleh anak kito tadi kan. Aku tanyo lagi, "Jam berapo balik sekolah?" "Jam 12." Nah, kagek om jemput be, kagek dak usah mano. Nah, pas begitu sudah jemput, dio balik sekolah, anak kito belari. "Ayah, ado ya budaknyo wong itu nah, ya, wong itu tadi nah." Pas itu kito belok, kito kejar kan. "Mano nak," uji aku, "wongnyo?" "Nah, itu wongnyo nah, Yah." Langsung ku beloki, langsung ku cengkem. Langsung bawa ke tempat kantor sekolahan. Sementara itu, Pamapta SPKT Polrestabes Palembang, Ipda Adityan Amar, membenarke sudah menerima serahan dugaan pelaku penculikan. Selanjutnyo, MT jalani pemeriksaan lebih lanjut oleh Satreskrim Polrestabes Palembang. Tadi diterima serahan dari Polsek terkait adanya pelaku diduga penculikan oleh Polsek Ilir Barat 1. Modusnya tadi diberikan donat oleh pelaku ini, diberikan oleh ke korban. Kemudian setelah pulang sekolah, pelaku masih menunggu korban untuk melakukan cobaan penculikan. Tapi korban berlari ke tempat kerja orang tuanya. Heru Wahyudi, PAL TV.